Ӗҫрен хӑрамалла мар, лайӑх пӗлӳ илме тӑрӑшмалла. Хӑйӗн ывӑлӗсене те, студентсене те ҫакӑн пек вӗрентнӗ вӑл. Вӗрентнӗ ҫеҫ мар, май та туса панӑ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пӗрремӗш ректорӗ Семен Сайкин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна хисеплесе паянхи вӗрентекенсемпе студентсем асӑну каҫӗ ирттерчӗҫ. Эпир пӗлетпӗр, Семен Федорович Сайкин пирӗн пӗрремӗш ректор пулнӑ. Вӑл пулнӑ доктор наук, пӗрремӗш пирӗн преподаватель технический университетра. Вӑл питӗ пултаруллӑ ҫын пулнӑ, эпир унпа питӗ мухтанатпӑр. Чӑнах та, Семен Федорович тӗлӗнмелле талантлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл Чӗмпӗр уесӗнчи Тури Чаткас ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн ачаранах пӗлӳ илме туртӑннӑ. Хусанти университетра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче 14 ҫул ӗҫленӗ май вӑл ҫӗнӗ специальноҫсем кӗртессишӗн тӑрӑшнӑ, ҫӗнӗ корпуссем уҫнӑ, ытти аслӑ шкулсемпе хутшӑнусем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне ректор наукӑра та ҫитӗнӳсем тунӑ, теори механикипе нумай статья ҫырнӑ, техника факультечӗсенче лекцисем ирттернӗ. Асӑну каҫне Семен Федоровичпа ӗҫленӗ тата ӑна палланӑ ҫынсем чылаййӑн килнӗ. Вӑл ҫамрӑк преподавательсене нихҫан та вӑрҫмасӑр, йӗркеллӗ ӑс-тӑн парса лайӑх вӗрентме, малалла та ҫамрӑк вӗрентме тӑрӑшӑр тесе калатчӗ. Сайкинсен ҫемйи пысӑк та питӗ туслӑ. Семен Федоровичӑн виҫӗ ывӑл, пилӗк мӑнук, мӑнукӗн ачисем ҫиччӗн. Ачисем ашшӗн ҫулӗпе кайнӑ. Константинпа Анатолий физиксем. Сергей ҫак аслӑ шкултах физикӑпа математика факультечӗн профессорӗ. Сергей Семенович хӑйӗн асӑну каҫне мӑнукӗпе килнӗ. Вӑл ҫемьере лайӑх ӑс панине, ӗҫре нихҫан та хӑраса тӑмалла маррине вӗрентнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.